Bagaimana caranya agar kita menjadi orang yang bahagia? Karena orang yang tidak bahagia di dunia, mereka tidak akan bahagia di akhirat. Sekali lagi, orang yang tidak bahagia di dunia tidak bisa bahagia di akhirat. Di dalam kitab Al-Ashirah Al-Muwajibatu li Mahabbatillah karya Ibnu Qayyim Al-Jauzi dikatakan, kebahagiaan dunia adalah jembatan mencapai kebahagiaan di akhirat. Jadi, yakko engka tau masessa ko lino, masessa ko akhirat. Sudah pasti itu, Pak. Yakko engka tau de namanyameng ko lino, de naulle manyameng ko akhirat. Yakko engka tau de memang nalolongengngi surgana lino, dia tidak akan mampu mendapatkan surganya akhirat. Itulah gambaran yang dikatakan oleh Nabi, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." Kenapa? Karena Rasulullah sudah menikmati surga di dalam rumahnya sebelum dia menikmati surga yang ada di sekitar rumahnya dan sebelum dia merasakan surga di akhirat yang kekal abadi di akhirat. Jalaluddin Rumi mengatakan, "Bagaimana mungkin engkau merasakan surga yang selama-lamanya di akhirat, sedangkan surga di dunia yang sebentar saja dan tidak lama, engkau tidak mampu mencapainya?" Maka dari itu, agama datang untuk apa? Untuk memberikan ketenangan, kedamaian, kebahagiaan, surga di dunia sebelum merasakan surga di akhirat. Itulah yang dimaksud hadis Nabi, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Siapa yang Allah kehendaki mendapatkan surga di akhirat, siapa yang Allah kehendaki untuk mendapatkan kebahagiaan, yufaqihu fid din, Allah tanamkan agama di dalam hatinya. De nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau melo ipassalama bahagia lino lettu akhirat, dikasih harta yang banyak. De nakkeda Nabitta, siapa yang akan diberikan kebahagiaan dunia dan akhirat, Allah kasih jabatan, Allah jadikan dia anggota dewan. Tidak ada itu, Pak. Justru banyak anggota dewan stres. Mega pajaba de natennang. Jangankan pejabat tinggi, kepala desa bawang, Pak, melli televisi makessing tama kamara'na manonton, tassila-sila lettu jantungang. Magai engka korupsinna. Iya nanontong, naita sitai ditangkap karena korupsi, televisinna makessing tapi de nengka natennang. Artinya apa? Tidak ada jaminan harta yang banyak mampu menjawab ketenangan dan kedamaian, mampu menjawab kebahagiaan kita, Bapak Ibu dirahmati Allah.